So we're in a place called Georgia, and we're now going in search of the next person to receive a free laptop, courtesy of Nick and friends of Elite Jamaica. Now, it's a little girl by the name of Jamil Johnson. Her mom's name is Dasset. So we a try find dem. Mi nuh know weh dem located, but we a try find dem. Follow mi. Yeah, yuh know a lady named Dasset? Who? Dasset. Yuh know a lady named Dasset? All right. Mi a look fi one lady named Dasset. She have one daughter named Jamil. Jamil Johnson. She have a free laptop too. She a do good at school now, but she nuh have no choice. Dasset. Dem seh up near to the cemetery. Come closer so yuh can get mi audio. Yeah, man, get it. Up to the cemetery, yuh have to check. Mi nuh know the people right name, but Johnson her last name. Yeah. Right to the cemetery. Johnson, Johnson. Well, a Dasset the lady name. Mi nuh know if her last name a Johnson, 'cause I know her baby father do have a different last name. No, her granddaughter name, mi a try pick up. Jamil Johnson. Nuh familiar with that name, man. Okay. Check up the cemetery. Check up the cemetery, yeah, man. All right. Like how mi have yuh, so mi ask yuh one question. Weh yuh see a gwaan inna the community? Like, what the changes yuh woulda want see inna the community? Right now, the main change mi woulda want a the road and the center fix, man. The road and the center, the first center up there, so. Yeah. 'Cause we woulda plan fi adapt the center and set it up still, that one at a time. Yeah, man. And Maureen, Janet, that's the center up by your house. All right? Yeah, we a plan fi. We really want to see the center here, the road and the center. Yeah, man. Bro. Bear 1 minute, yeah? Yuh know a lady live up the road near to the cemetery named Dasset? She have a daughter named Jamil Johnson. She go primary school. She inna fourth grade. Dasset. Close to the cemetery. I wonder if a round a Bushy dem yard. I know a Bushy dem. One a Johnson, Johnson dem, mi a look fi nothing but weh Harry dog? Dasset. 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 Weh Harry dog? I know if a Carol. Carol, that Macduffas dem name. No. Carol dem name. Oh, that English husband? Yeah. But yuh nuh have no granddaughter go primary school? Granddaughter or daughter? Granddaughter or daughter nuh go primary school. No, Carol nuh go fit, nuh go. A one boy Carol. Somebody weh mi know live by. Catch him. Oh, mi know. I saw how about money. The most money dem. Johnson. What's her name? From Arnold Johnson. How money been when they write this stuff? Yuh near cemetery, yuh near, mi nuh know. Yuh have to find top of the cemetery, General. Near, yuh nuh know exact, a direction yuh want. Yuh nuh know exact. It's a original bus. Super. All right, talk with that man. So now, guess who mi find? Busty. Busty, mi a look fi a lady named Dasset. She have one likkle daughter go school named Jamil Johnson. Jamil Johnson. Dem seh dem live near the cemetery. That is up further. Yeah. Yuh know who? Yuh know who name, bro? No, mi nuh really know who name. The name of the, mi know the people dem up there, but the last name, the granddaughter name. Super, we can roll with dem, see dem, because remember we have Yeah, yeah, but yuh a know. This man know mi fi a very long time. Which man? This original man know mi fi a very long time. Yeah, yes, yes, sure. Yeah, man. Busty in a couple of months. I am magician. Catch Busty. Yeah, mi a catch him, man. This a the magician, Busty. Is the original magician. The youth ya come inna a place and still respect mi and know seh, him did know seh. Mi subscribe to yuh channel from a long time. Yuh subscribe to the channel. Which one of the video dem a yuh favorite video? One weh go up a copper hole. One weh go up a copper hole? Yeah. Sure, I know yuh community copper hole. Yuh nuh watch one of the cow run there? Mm-mm, mi nuh watch that one there. Oh, yuh watch that. So yuh like the magician one? The magician one, bad man. I love that. Make sure I out a Coolie. We a show the video. The slave. Shut the door. I say fi talk it. thing, yuh know. Yo, yo, mi general. Go, go do this thing. Yo. Yeah. Peace. Yo, come back for that side around. Mi nuh from Bailey's Piece. 100% a blessing. Yuh know nobody weh yuh waan big up a foreign? Yuh know nobody weh yuh waan big up? Chance and di whole a dem up a London, England. London, England. Yeah, man. Big up Carter. General, I know yuh mi see inna video, di whole a mi ass dem a run up and down. Yuh look like a Big up Carter. Di whole a mi ass. Big up Nev. And big up Angela Reed. And big up Carter Reed. Mi nuh run joke with people still. Yuh know, come take some video a dem. Watch out. Check, check, come, check. Either daughter or granddaughter. Alright, name a Dasset. That's a lady, and the daughter name Jamaica. Virgin easy, no, man. Anna. Anna. It's a giveaway. Anna. I have a brand new laptop for you. Alright, thanks, yeah? No, it's not about entering, it's about persons who a do good inna school and have the necessary stuff dem fi school. So names were selected by the school. Okay. Alright. So she was actually selected by Mister Nicholas. Yuh be here too, man. Come. Hello. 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 Nah, hear nobody come. Go further up and see if we can. Yeah. We have to go further. Further up. Yeah, man, we have to go. No, mi nuh hear from nobody, but we have to go further. East side. Top_chopper6 Instagram. Follow. What channel name? Hello. Good afternoon. I'm looking for a lady by the name of Dasset, who has a daughter by the name of Jamil Johnson. You know the person. Dasset. Georgia she come from? Yeah, Georgia she live. Her daughter inna fourth grade. Either her daughter or granddaughter. You know what? Inna fourth grade. Which school she go? Trinityville Primary. She name Jamil Johnson. Johnson, Johnson. I'm sorry. I don't know name there. Alright. Ah, stop right there, likkle shop right here. Right there. Girl, a yuh mi go look for. Yeah. And a girl weh some side weh usually ride a bicycle from Seafood come up here. I look for a lady named Dasset. Dasset. Dasset, alright. Yeah, how yuh know link up that way and here? Yeah, Jamil Johnson. Inna fourth grade to primary school. Have a brand new laptop for her. And they offer her Jamaica, man. Can't seem to find her. Dasset or Dolores? Well, Mister Nicholas tell mi Dasset. I want somebody know mi know name Dolores Johnson, but she don't live here anymore. No, the person live here. It's either daughter or name daughter. That's what she name, mi nuh know. The person live here. Big woman that, man. That, that, that. Yuh know big woman that. But then di information yuh get seh close to di cemetery. I'll go further up and see. Hello, hello, It's close to the cemetery. How are you? Hi, come here, come here. Come here, my baby. Hi. The lady named Dasset. I don't know. I don't have a clue. All right. All right, thank you for that. Yeah? Okay, sir. Hello, good afternoon. Yuh know a lady named Dasset? Dasset. Yuh know a likkle girl named Jamil Johnson? All right. Rasta, yuh sure about Georgia? Yeah. We'll find out. Miss Shirley. Good afternoon. I am Alex with Elite Jamaica. I'm Alex with Elite Jamaica. I'm looking for a lady by the name of Dasset. Who? Dasset. Jasset? Dasset. Dasset. She has a daughter by the name of Jamil Johnson. They say close to the cemetery. Close to the cemetery. That is down that side. Yeah, mi pass and ask down that side. No, I don't know anybody by that name. All right, thanks, yeah? Is there a problem? No, we have a brand new laptop for her daughter because she do good at school, but she nuh have the necessary things dem for school. So on behalf of Elite Jamaica, which yuh know mek the video dem and stuff, yuh know, right? Yeah, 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 mate. So mi have that fi her because tomorrow a Christmas and wanted to do that today. But then mi can't seem to find her. What yuh seh lady name? Dasset. Dasset. Either Dasset or Jasset. Because yuh know persons can make mistake. Because mi get the information from Mr. Nick. And her daughter name who? Jamil Johnson. Yeah, she inna fourth grade, so should be about this high. All right, thanks. All right, what yuh do? Go down back and go round at the shop. Go round, go down at the first, go down at the first crossroad down there, so. Yeah. Turn, and then yuh go down at the shop, down at Bobby shop and check out. Yeah, Bobby supposed to know. All right, all right, thanks. I mean, you know, Miss Shirley. How that? Bill from Gillespie. Oh. Hello. Good afternoon. Mi a look fi a lady name Dasset. Tell her, I have no idea. She have a likkle daughter named Jamil Johnson. No. Okay. All right, thanks. A dat, mi nuh know the nickname. All right. Thing deh. Yuh never had a record? Yeah, man. Okay. Dasset. Dasset. She have a likkle daughter or granddaughter named Jamil Johnson. Weh go primary school. All right. Weh yuh seh yuh a go now? Thanks, yeah? Mi a look fi a lady named Dasset. Know somebody by the name of Dasset? Dasset. No. Good afternoon. I'm great. Just hope you're great too. I'm searching. Just hope you're all right too. I'm trying. I'm great. All right. I'm searching for a lady by the name of Dasset, who has a daughter by the name of Jamil Johnson. Stop. Dasset. Yuh haffi look how yuh will see dem. Dem people nuh know dem cyaan call dem name. Weh di gate? Weh di gate? No, talk to her from there. Hello. Good afternoon. My name is Alex. from Elite Jamaica. I'm looking for a lady by the name of Miss Dasset. Yeah, she has a daughter or a granddaughter by the name of Jamil Johnson. What happened, sir? No, no. I know nothing wrong with this. I just want to know if you know me. No, yeah. Yeah. Yeah, that's Blessings, everyone. Yeah, we finally find Jamil Johnson. We find Miss Dasset, so I make that presentation. Unu follow me. And the magician man was here with you. It's like the door busted. Can't see nothing still, you know. Mommy, yuh a bad dog? Yes, sir. Where dem deh? Mi nuh see dem. Oh, okay. So good afternoon again. The little girl, Jamil. Yes, sir. The little girl by the name of Jamil Johnson. She's here? Okay, she's here? No. She live here? Yeah. Yeah, man, yeah, she live here. 'Cause mi like fi see the people dem weh mi a present the stuff to. She leave gone her grandmother yesterday. Nah have a grandmother. Okay, okay. Alright, so if she needs the laptop, it's gonna be in proper care. Yes. Okay, Miss Bell. Miss Bell. Yes, sir. Call your daughter, your big daughter, man. Yeah, call her. Take mi a call. Alright. Call her, man. Make she represent. So, guys, we finally found where we're going, and we're gonna make this presentation. Sorry about all of that, peeps. You know how it is. Good afternoon again. Afternoon again. I'm here to make a presentation to Jamil Johnson. Okay. I'm the owner of Elite Jamaica. You watch my video then? You haven't seen any of my videos on the Copper? Yes, on YouTube, yes. Okay. So I guess we got off on the wrong foot. So I'm there to make a presentation as in the fact that she do good at school. You may not know that, me know that. Don't ask me anymore. But she don't have the essentials to do her work from home. And you know, everything go on the internet. So I'm here to present her with this brand new HP Chromebook laptop. It's made specifically for educational purposes. It's one of the best laptop on the market for use at school right now. Alright. It's on behalf of, what I say, Nick and Friends of Elite Jamaica. Alright. But one thing we need to say on cam, come closer so you can get the audio. Now, parents weh actually has the laptop come, dem take it from the kid. Dem sell the laptop, or dem take it for demself. And you know dem likkle way deh? Yes. For the child, alright? Thanks. So you can show all of this when you finish now. But mi woulda just love she come see it in the package still, you understand? Get mi mi phone. So if you have a extension, you can plug it in and turn it on. It's already set up. All you need to do is connect to the internet and, oh, she will know what to do. Okay. Alright. So mi nuh think that one ever turn on. It's brand new. It hasn't been charged. The charger inna the battery, inna the box. But mi woulda love if you get one extension so we can just turn it on and see it turn on. I shall reach the extension cord. Alright. Can reach out here, sir. Miss Bell. I look for you. Yeah, next week your man come mi yard wid local, mi tell yuh. Yeah, I know what. A surprise. Direction because Yeah, call up on video. More to find a way. Oh. Yeah, that's good enough so she can be a part of the video. Mi can't pass. You can't pass. You can't pass it over there, so. Well, mi Yeah, man, the cord is long enough. Connect the charger. It have to connect to the charger. And mi get the information weh dem want fi you. So you We search very hard for you guys. Like, we drive out the whole of Georgia for you. Mi never know, mi never know. So you must have it. Question. So you come that way. Eh? And dem nuh know who name Dasset. Dem nuh know a who. Mi a tell yuh a who. Maybe Joan. Joan. Auntie Joan. Dem nuh Marley Crumbly. My family ain't supposed to know the name. Extension plug in? Yes. Turn back already. You plug in the card already? Because everybody seh, yuh don't know who this is. The three-way one. Turn on here so. It nah go through, the three-way one. They say Susie. Yeah, Mama want the three-way one. Normally, you just cut off the plastic part and so it can tuck down. Mama. Mama. You know? It nah use. Okay. Yuh nah get her pon video? Okay. Mi a leave mi number with yuh. Laptop is brand new. If yuh have problems set up the laptop, yuh can call mi. Okay. Alright, don't worry, yuh nuh gi nobody fi set up 'cause yuh know how people stay. Alright, so yuh take the number. Okay. Alright, some gentleman here a give Lexi something. Weh Lexi deh? Yuh see dem? Lexi. Everybody have camera inna hand, yuh know. Lexi. Who's that? Hey, I'm Alex. Listen. Of Elite Jamaica. I'm the person weh mek the videos in Trinityville. I think yuh see mi video, mi go copper hole and all of that. So, on behalf of Elite Jamaica and friends of Elite Jamaica, mi know Lexi a do good at school. Sorry, mi know Jamila do good at school, but she nuh have the essentials fi do schoolwork from home. So therefore, we a donate her with a brand new HP Chromebook. Alright? So, if yuh coulda turn on the phone and just fi, like, she see it and stuff, 'cause mi like fi know dem silly stuff weh dem a get. Alright, give me 2 seconds, mi call her. She outside. Alright, no problem. Make it quick. I'm up and call, mi call her back. You can just select. What the problem? Oh, nice. So built-in battery and everything, yuh nuh have to take off the battery to charge it and all that. I've got the plug-in. Same charger, charge your phone, can charge it. Nah work either. Yeah, you can plug in. Mi a go if people like code and sell dem. I can't sell dem. Him have to seh sell dem. Do something now. The plug. Sell dem. Yeah. Okay. My sister, yuh have nuh one. Yeah. Two. Two, Janet and the other one. Yeah. Yeah, man. Must see all the sweat inna mi face, yeah, take off the camera. Yes, sir. Bless you, yeah. But the sister dem mi have, yuh know. That one. Grassy mess up that. Grassy mess it up. I have one front camera and a micro camera 'cause yuh know yuh do online school. Just give me your number, if I know we can contact you back. 370. 370. 75. 93. 93. 91. So mi young. Yeah. It inna the box. Inna the box. And if it mash up, we replace it. Inna the box. Inna the box. Alright, that be my part anyway. Alright, so the picture. Sorry, what is it? Dem thing here, dem mek most of the kids, so dem mek so dem can drop on it. So I open that one there and give me that one there, so. One more? Yeah. Alright, so if it The Father God seh, yuh know, Blessings, mommy. Flourish the earth. Nice meeting you, mommy. Incurable disease. Alright. Take care. So, safe travel. Make sure Jamil take care of her laptop. Yeah, yeah. Because that's what gonna help her through school. Because yuh see the kids dem, yuh see the kids dem with the equipment, dem get through school better. The one dem without, yuh know how that go. And that is thing, she not bad. So without the stuff, people are move. Alright. So, alright. So she a do good. Yeah. Yuh may not know, but she a do good. The whole over there. She's with me. The whole over there, and back and forward. She a do good. Alright. Thank you, sir. Alright. So, mommy, we a leave still. You get to her mother? Up top. Yeah, mi talk to her mother. Mi talk to her too. Take care. Alright, bless. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found. But you don't care. You're unaware. Conductor fi the car, we have to pay fare. Yeah. So yuh have to pay fare fi go down the road? Yeah, pon this road there. Yeah, dem time. When it was small, yuh see it. And yuh seh, what a day. We a pay fare, but the money we a pay, a leave. No. Pick off. Leave. Oh. Yeah. Leave we pick off a tree. Yuh nuh hear dat, peeps? Rasta, yuh know, Great imagination. Born dem time deh. Mi never born dem time deh. Yuh hear man show off pon mi peeps, mi never born dem time deh. Fear, fear. Yuh go down pon di road. Eh? I seh, yeah, mi a big man, mi a dog and pickney. What, yo, what, yuh see when we go down pon di road, I seh, oh, yeah. We if yuh turn off, yeah, di car can't tek no corner. And run, run off a di road, and everybody drop off a di car, yuh know. We have a likkle girl name Christine. Yeah. And Christine live inna England right now. Yeah. Lionel mother. Lionel mother. And him married. And him husband name Sammy. Up a England. Yuh see it? Yeah. And so, she a conductor, everybody drop off a car to ratty bump inna, brother. And a so we raise up and whosoever own pon dem, dem just go home, go just dem. Yuh see, I know seh when, boy, a di car we drive pon, but we call it di bus. Yeah, man, a dat we a call it inna dem time deh. I wonder if Christine and Sammy realize and know seh a bus di grandson, di grandson. Yeah. Lionel and more and grandson. Weh him call Lionel Croft. But di other grandson, him tek him fi him baby. Yuh see it? Oh. Right now, di youth dem come out a Jamaica and dem probably dem nuh know seh a mi did know di foundation a dem. Weh mi a load cane pon truck, pretty price truck, fi mine dem. Yuh see it? Walk one. But mi nuh bother seh nothing too bad against dem or whatever. Blessings, guys, and thank you again for watching. It's a pleasure having you all here. And if you haven't yet subscribed to the channel, remember you can subscribe to Elite Jamaica by clicking that red subscribe button. And remember to turn on notifications, alright? You do that by clicking the bell icon. And for those who want to donate to this cause, the PayPal link will be in the description below, or you can contact me at the phone number or email address provided. Until then, stay blessed.